So na italatala sa sega ni lako tiko na nona worship center. Sa qai update toka ga mai vale. Eratou sa wawa tiko na lewe ni lotu. O koya sa update toka mai vale. Ei. Qarauna tiko na ka ko cakava tiko ena yago i Jisu. Amen. Be careful what you're doing to the body of Christ, because the head is him. He is the head of the body. That means you cannot separate the body from the head. And if you are given the opportunity to look after the body, it's not the body of New Methodist, it's not the body of Qase Levu and Radini Qase Levu, it's not the body of your zone, it's not the body of your worship center, it's a body of Christ. When you look after the body, seek ye first the kingdom of God. When you look after the body, you complain about the empty cupboard, you complain about not enough money, you complain about your wife, your children, you complain about your neighbor. Look after the body. Qarava mada na yago i Jisu. Baleta o koya na yago ya ena qai qarava na nomu bula kei na nomu matavuvale. So when he was talking to the people in Matthew chapter 6:33, start from 31, the Bible says, "Do not worry and say what to eat, what to drink, what to wear. Don't you know that your heavenly Father knows what is good for you?" Because what you are saying is a characteristic of heathen. Qori nodra ivalavala na tamata tawa lotu. Era taroga tiko, a cava me keitou kania, a cava me keitou gunuva, a cava me keitou vakaisulu kina. Qori nodra ivalavala na tamata tawa lotu. Me kau vua, kemudou dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona, kei na nona. Wilika mada mai kena vakaviti. Haleluya. Rua, tolu. Ko koya na yaloyalo ni Kalou sa sega ni rairai. The image, invisible God. Ko koya na yaloyalo ni Kalou sa sega ni rairai, ka vakatuburi e liu ka qai muri na ka kece ga ka caka. Cava tale, 16. Ni sa cakava na ka kece ga ko koya, se era tu mai lomalagi, se ra tu i vuravura, dominion, se ra rairai, se ra sega ni rairai, se ra veitikotiko vakaturaga, se ra veimatanitu, se ra turaga sa liu, se ra turaga kaukauwa, sa cakava na ka kece ga ko koya, ka me nona tale ga. Tui Namuka, nona. Tui Lau, nona. Tui Cakau, nona. Tui Viti, Marama Bale na Ranadi, President mai USA, President mai Varanise, Tui mai Toga, Tui mai Saunaka. E nona na ka kece ga. E cakava ga ko koya me nona. Ya na vuna au dau taroga tiko kina. Sa vu mai vua na Kalou ko ira sa turaga tu. Donu. Ia tarogi, ia ko ira turaga tu e vakalou tiko? Every person authority comes from God. Now, are the kings and the chief are godly? That's another way. Praise the Lord. Iko dabe tiko nikua ni vakarau mai cava tiko. Sa rauti keda vinaka sara na Bible study ya. Qai mai tomani na naba ono na macawa tu mai, na lotu mai Philadelphia. Lotu vinaka duadua vei iratou na vitu na lotu qo, sega ni dua e siviti iratou na Philadelphia. Qai mai rogoca na kena vakamacala ena macawa tu mai. Lotu vaka-Efeso, a cava e tukuni vei iratou mai Efeso? Lotu sa yali na nona loloma. Lotu mai Simorina, lotu cava? Na lotu e volai toka qo, na kena ivalavala i toka, the persecuted church. Na lotu dau vakacacani. Sa qai kena ikatolu, na lotu mai Pergamos, mai Pergamo. Na compromise church. Dau vakalomavinakataka tu ga na tamata. Tou lako ga yani ra gunu bia, tou dua toka bilo. Ra tu cake ra lako ko nokano. Emeni. Oti sa qai tiko na lotu mai Thyatira, corrupted church. Number 4. Na lotu valavala ca, tala lualua. Emeni. Sa qai tiko na macawa sa oti, the church in Sardis. Na lotu mai Sariti, e tukuni na lotu mate. Sa rogo tiko ga na sere, sa sega ni dua na bula sa tiko. Sa qiri tiko ga na lali, sa sega ni dua e lako mai. Lotu mate, dead church. Sa qai lako mai na lotu i Philadelphia, Philadelphia church, faithful church. Sega ni dua na ka e vakamalei vei ira. Kevaka sa vo tiko e rua na mono, lotu mai Philadelphia kei na lotu mai Laodicea, lotu katakata.